السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناه ديال سانديزات. ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. مازلنا خاوتي هنا نحكيو على التوتر الكبير هذا اللي هو كل يوم يزداد توتر اكثر ما بين الجزائر ومالي خاوتي منذ ان اسقطت الجزائر هذا الدرون الدوزيام نتاع مالي. هذا قال لك عندهم زوج، وحده طاحت وحدها، وهذه الدوزيام اللي طيحتها الجزائر زادوا طايحوا لهم زوج تسمى من الصغار هذوك. هذاك واش كان عندهم. ودير في بالكم خاوتي باللي اللي درون هذوما اللي طاحوا لهم الزوج هذوما هما ما يقولوا طيحوهم الازواد، بس الازواد اسكو عندهم الامكانيات باش يطيحوا هذوم ولا لا ما نعرف. ليسونسيال موش هذا هو موضوعنا اليوم. موضوعنا اليوم ان نشوفنا يعني الشعب المالي هذا اللي كان عقد تعليم فرنسا، أنا سامحوني على الكلمه، فما ما دار ولا حركه. دوكهم داير انتفاضه خاوتي واعلان الحرب على الجزائر، وحتى الماليين اللي هنا في الجزائر هذوك اللي جايين سما تاع صداقه مع احترامي خاوتي مش ندنو فيهم يديروا ثاني انتفاضه. دوك خليكم تشوفوا الفيديو خاوتي وعداكش نعطيكم الرد عليهم من عندهم يا بعد. شوفوا معنا خاوتي. On est bonnet, à un territoire ça fait. Si on accepte là, à Osigna ko Algérie ba mpotono là. Algérie ba kananyiri amena. Bam fo Algérie ga don. Ko kul Mali, ani bi bali kelente. شوف يا سيدي، قال لك على الماليين يعني اليوم في الجزائر الانتفاضه، وحنا قال لك نزحفوا على الجزائر ونسترد. واحد يديروا المسيره السوداء تبان لي كذا، العياشه داو المسيره الخضراء على الصحراء الغربيه، هذا ما حيديروا المسيره السوداء يديوا الصحراء تاعهم. كي تقدروا تفوتوا الازواد راك، ماشي باش نقول لكم تقدروا تفوتوا الازواد، سيادتكم الازواد يعني. على كل حال واحد لهنا وقال لكم يجب عليكم الخوف من المالي. انا صراحه شفت واحد الفيديو عندهم صح يخوف. دوك نعرض لكم الفيديو قبل ما نعرض لكم الرد يعني عليهم الحاسم خاوتي. شفت في واحد الفيديو عندهم الاستعدادات كي كانوا يديروا في التجمهرات هذه، دوكا ولاو يروحوا للسفاره، وكي كانت عندهم السفارات على فرنسا في المول اللي كانت تنهب فيهم كذا ما شافوهاش. الجزائر اللي كانت تعاون فيهم تاريخيا خاوتي، هذه تاريخيا مش نهضر غير دوكا شافوها. مي انا كي شفت الفيديو هذا صح وليت خايف من المال. تفرجوا الفيديو هذايا ونعقبوا عليه خاوتي ونعطيكم الرد. فوالا هذه اللي ما فهمش الفيديو، هذم كانوا في اثناء كانوا ما داو التجمهر هذا ضد الجزائر، ولاو تسمى فارغين شغل خاوتي اللي يومي فما عندهم الساحات كيما هكا. كندير تجمهر ضد الجزائر ونزحفوا على الجزائر، سهل على بالك الجزائر وصلهم وما دايرين التجمهر هذاك، وهي طاحت كوبتاب نتاعهم وضربت كلا ما يعرفوا لا يسوقوا الهضره والله كوبتاب طاحت عليهم ما عندهمش تكوين خاوتي، ما نكذبوش اللي تكونوا هنا في الجزائر هذوك اللي داو الانقلاب عام الاخر. اما الجيش اللي فما في المالي تكون ما كانش عندهم تكوين. ودوكا خاوتي حنا ماشي نهضروا كيما كاكباك. هاو جايب لكم فيديو خاوتي تشوفوا من عند محلل تسمى من الماليه بعد، ثم يبين لهم الحقيقه خاوتي. يسمى انسان عاقل واش راك تهضر، يسمى الجزائر اللي راك تهضر عليها راهي ما حاجه كبيره عليك بزاف خاوتي. يسمى ما كان حتى ما عندك حتى فرصه مع الجزائر. دوك نعطيكم الفيديو تفرجوا الفيديو موها نزيدوا نعلقوا عليها. Déjà là, on voit un peu le Mali et puis l'Algérie qui sont en train de s'échauffer. Ils sont dans un discours bizarre. Vous voulez entrer en guerre. Mali, si tu es malin, faut tuer le discours. Tu connais Algérie? C'est pas football, hein. C'est pas football, hein. Tu connais Algérie? Si tu es malin, là, pardon, faut tuer le discours. André, tu connais pas Algérie. Hey, Algérie est la 26e puissance mondiale. Puissance militaire mondiale, 26. En Afrique ici, c'est la deuxième puissance africaine. Deuxième puissance militaire. C'est-à-dire, après Égypte là, c'est pas Maroc. Après Égypte là, c'est pas Afrique du Sud. Après Égypte là, c'est Algérie. Et les gars là, ils sont dingues. Ce qu'ils ont là, là, ils ne pas moitié. Pardonnez. Tuez le discours. Vous voulez mourir brûlé. Tuez le débat. Vous savez que c'est Bamako seulement qui vous reste, non? Hey! Est-ce que vous savez que l'Algérie
que vous voyez comme ça, vous pensez que non, c'est quelque chose que vous pouvez monter dessus là. Et en Afrique, c'est eux qui possèdent le plus d'unités navales. Ils sont en tête, unité navale militaire. C'est l'Algérie. Ils ont 213 unités navales. Égypte même qui est premier militairement là. Ils sont derrière Algérie. Ils ont 140 unités navales. Algérie, eux, ils ont 213. C'est-à-dire que si vous jouez là, eux, ils peuvent vous associer. C'est-à-dire que vous associez Mali, Niger, Burkina, et puis vous allument en un jour. Vous ne connaissez pas. Attends. Est-ce que vous connaissez Algérie? Est-ce que vous savez que l'Algérie, là, ils se sont déjà lancés dans leur propre développement et fabrication de missiles? Est-ce que vous savez ça? Ça veut dire que eux, leurs missiles, là, c'est maison mère. C'est eux-mêmes qui fabriquent. Faut pas t'amuser. Le temps que toi, tu vas prendre pour aller payer le reste d'armement qui te reste, tu vas pas te débrouiller les terroristes, là. C'est Algérie. Est-ce que vous savez encore que dans le monde entier, là, dans le monde entier, l'Algérie est le troisième pays à déployer le chasseur Su-35, génération 4+. C'est un avion de chasse. Et le gars là, vous n'allez même pas pouvoir le repérer, il est en haut là-bas, et puis il va chicoter Bamako là, Pardonnez, quittez dans ça là. Qu'est-ce que vous blaguez? Troisième pays au monde, premier pays en Afrique. C'est avec eux vous voulez jouer. Alors vous les voyez en comment même? Est-ce que vous savez qu'actuellement là, eux ils ont Su-24M. Ils ont Su-37. Ils ont Su-37M. 35 là même déjà on dit que ils sont les premiers à déployer 35. En Afrique, troisième dans le monde à déployer 35. Et puis on dit eux là, ils ont 37 là. Ils n'ont pas encore déployé ça. Hein? Vous voulez jouer quoi? Est-ce que vous savez que l'Algérie a porte-avions? Est-ce que vous savez qu'ils ont porte-avions? Vous le Mali là, vous n'avez pas l'eau. Ils ont porte-avions. Ils vont rester sur la mer pour vous aller. C'est-à-dire ils sont là-bas, non? Et puis, les avions de chasse là. Va pleuvoir sur tout Mali là. N'allez pas croire. Vous êtes malin là. Pardonnez. Quittez dedans. Quittez dedans. Maintenant pour terminer là, c'est des guerriers. Eux là, quand eux ils se lancent dans un combat, quand ils se lancent dans une guerre là, est-ce que vous avez lu même l'histoire de l'Algérie même, c'est-à-dire guerre même d'Algérie, est-ce que vous avez vu même? Vous avez déjà lu, vous avez déjà regardé au moins documentaire. Des guerriers, hein, ils s'en foutent de la mort. Ils vont envoyer quelques soldats seulement dans Bamako là. Oubliez. Conseil d'un frère. Vous allez dire, Général Osé a dit. Conseil d'un frère. Oubliez. Wallahi. Algérie est trop dangereux au nord du. Et ils sont dangereux. On est ensemble. Toujours. فوالا نورمالمون اللي ما فهمش تسمع على كل حال على بدا لهم استهزا بهم قال لهم بالكش تحسبوا فيه ماتش تاع بالو ولا هذه الجزائر قال لهم او ماتش تاع بالو ولا باح تلعبوا معاهم البالو قاعدين نتابعهم ولا يربحوا هذه ذاك تهضر على حرب وتهضر على دوله عملاقه دوله اسمها من عملاقه في العالم كراسي الجيش تاعها 26 وهي كراسي 25 وقالوا مكراسي الثاني في افريقيا تسمى الامكانيات جباره اللي عند الجزائر ما تقارنش وهذا الشيء يسمى ماشي هكاك باك تلفزيون الجزائر عرض لهم فيديو يسمى تاع المساعدات اللي قدمتها الجزائر للجيش المالي خلينا من المالي بعد الجيش المالي يسمى مساعدات كبيره جيت تحكي تقول له ندير حرب ضد الجزائر وندير زحف مرحبا بك خاوتي اقسم بالله نقضيو عليكم الشعبيه بعد ماشي الجيش ليسونسيال خاوتي ما نطولوش عليكم بزاف خلينا نراكم الموضوع ديونا جا الفيديو بارطاجيو الماكسيموم خاوتي باش الناس يعرفوا الحقيقه واللي مش مشترك في القناه اشترك السلام خاوتي